marcher. Laisse donc ces absurdes pensées aux philosophes qui s'en vont lugubrement habiter un tonneau sous des loques percées, aux soucis, aux regrets sans cesse blasphémants. Le jour qui leur sourit, sombrement, ils se livrent et prétendent pourtant aimer les dieux. Je dis qu'ils les outragent. Les dieux veulent qu'on soit ivre, au trébuchant désir, leur regard applaudit, ils nous accordent alors en fête pour la vivre, et s'offensent de tout ingrat renoncement. Ne les insulte plus par tes propos déments. Provoque donc l'oubli de tous ceux qui défleurent le plaisir d'exister. En ta fruste demeure, baise l'amour riant. Ne pense plus. Agis. Au lieu de te coucher auprès de tes brebis, trop dociles, attends, avec ton chien qui jappe, ou mordit en courant parfois un flanc laineux, vers les coteaux lointains qu'une herbe épaisse drape, vers la source plus fraîche et l'horizon plus bleu. As-tu quelque loisir pour loger tes abeilles? Recueille alors l'osier et tresse des corbeilles, ou prépare le vent qui d'un beau mouvement plus tard séparera l'ivraie du blanc froment. En deviendras-tu moins la cendre au fond de l'urne, l'ombre obscure rôdant la rive nocturne, pour n'avoir pas goûté le radieux présent? Du geste, repousser les dons charmants de l'heure, ta prévoyance est mise affreusement à l'heure. La délectable vie s'offre à toi, jouis-en. Elle est le fruit, le pain, l'ivresse qui libère, le baiser, le spasme et tout ce qu'on vénère. Mais comme ton bélier, ton temps cette brebis, et comme le soleil lourd fécondant la terre, possède-la. Crois-tu que tes pauvres habits, ton lit d'herbe séchée et ton toit qui s'accroche, tout vétuste, au rebord d'une verdâtre roche, la répugne, la vie? Nous sommes ses amants, préférés au contraire. Et vois, il prodigue ses trésors les plus doux à l'habitant des champs. Quelle saveur n'ont pas le pain d'orge et la figue, l'eau pure que l'on boit dans le creux de la main, alors qu'un labeur cher, dès le premier matin, vous arrache au sommeil, au rêve, au loisir vain. Dans nos veines circule et palpite la sève, qui nourrit le froment et dont le bourgeon crève. Eh, tiens, cette vigueur que l'on sent éclater en soi, n'est-elle pas presque une volupté? La sagesse est de vivre ardemment et sans crainte. Le berger, hésitant et s'interrogeant. À quoi bon mélanger au miel doré l'absinthe, sans qu'oppose un filtre à la mère torpeur? Il est temps de songer à la mort quand on meurt.